Kaya. 50 muna, ganda. Sandaan. 50, sandaan. Sandaan, 50, 50. Bigyan mo ako maganda. Inang. 5. 5. Isa. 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 Yan. Isa. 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 Isa din ako. Sama ng baraho mo. Oo, tama na. Opo. Okay, open. Dos. 3. Yan. Hindi kaya. Tres din. Talo kayo lahat. Hindi kaya. Di ko makakalimutan ko. 5 ko. 3 lang ako, 3. 2. Talo. 3 lang. Hindi kaya. 3. Talo. Ito 3. Talo din. Bago pa si Taul. Kaya. Sandaan ulit. Sinta. Kwenta ulit. Okay, ganyan ulit. Nakakagawi. Ngayon, bigdan na pala rin. 150 na yan? Oo. Tapos di pa rin ka na. Okay, papal doon eh. Nakaramdam ata. Baka maglaki na yun agad. Siya. Okay na aray. Yan. Okay na. Baka Isa. Isa. Yan. Yung Isa din ako. bawi na ito. gumanda. Tayo lang ngayon sa manta. Oh. Bawi, bawi. Na. Butang bangka. Tira. Malas. Ano? Babayad ako. 0. 0 eh. Yes, sir. Uno. Surte na naman pang uno. Bawi. 50. 50. Ang Yan. 50. 150. Wala kasi pa rin ka na. Bawi. Kaya. Tandaan na. Yan, nasa kunta eh. Ano, pinto ulit. 150, 50, 50. Okay. Yan. Gis. Wala ka na yun naman. Nag-iisip eh. Bilog. Nice one, lucky. Patay. Tingin sa. Lucky 9. Wala, good sa yun. Wala na kayo habol pag laki na ng bangka. Sandaan, sandaan, 50. Patay. Gasi punta na. Dito ko siya. Okay. Nakawin mo tayo ngayon. Lucky na yun naman. Pinunta. Sandaan. Ano na? Ang dami, ang dami. Cut. Sandaan, 50, 50. Kwatro. No lies. Isa pa tayo, isa pa. Isa. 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 Isa din ang bangka. Na. Ah, wait. Ano pa yung sandaan pa? Ah, pa isa pa. Okay. Zero. 4. Huy. Dos. Yeah, talo lahat. 5. 50. 5 na akin kanina. Sandaan. Kaya, Sandaan na, sandaan. Sandaan ulit. Bawi. sandaan, 50, 50. Yan. Maganda pang kwento mo. No lines. Yan. Yan. Isa pa. Isa. Yan. Isa. Oo. Isa din? Okay, bahala na. Sama? Opo. Sama. Lalong bumaba. Wala. Yay! Lucky 9. Nebe. Nebe. Nebe din. Okay na yun. Surte na ko tablo. 0. 0. Walang makakagawi na. Talo. Tabla. Kaya. Sandaan ulit. 2. 3. 70 lang. 50. 50 sandaan. Nakabawi din.
Boh, naku na agad nga. Yan. Jeez. Okay, hindi na ako. Isa. Good yan. Nakoy na. Isa. Isa. Isa din ako, sama ng baraha ko. Naku. Kukotro ako. Atsa. Sais. Bawi. Talo ako. 50 lang ala. 50. 50. Handa. Handa. Bawi. Yan. Kaya. Kundan. Sandaan. Sandaan. 200 na rin. Oo. Yan natin kaibigan. Nabanti pa eh. Galing ko po. Nakubanti na. Sandaan. 200. Okay. Isang lako lang yan. Paldo ko. Roll quadro lang tayo ha. Gis. Yan. Maganda pangitang. Napayabang yata. Patansin mo. 200. Sandaan. Sana ba yun isang cards? Or iputak pa nga. Doon na. Ano. Cuatro. Lap. 4. Queen. 4. Jack. Lap. Swerte, ulat na agad yun. Napayabang yata.